Ҭаӷлан Қьецба шәышықәса инареиҳаны инызҵаз аԥсуа хаҵа иоуп Аԥсны иахьаҵанакуа иҟаз араион Гал ҳәа хьӡыс иазҭаз. Усҟан иара ахьыҟаз уажәы актәи Гал ҳәа изышьҭоу ақыҭаҿ акәын. Анаҩс асовет аамҭазы Гал ақалақь иахьатәи аҭыԥ ашҟа ииаргеит. Гал ақалақь 86 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәа иалагеит Аԥсны ахақәиҭтәреи ахьыԥшымреи раагара зхы ақәызҵаз рбаҟа адыргыларан иахьыҟоу аҭыԥ аҿы ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Асовет аамҭазы рацәак уаҩ изымдыруаз Гал араион, иуҳәар ауеит, адунеи зегьы аӡбахә ахыҵәеит ҳәа, 25 шықәса раԥхьа Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсуаа иргаз аиааира анаҩс. Избанзар, Гал Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа иаԥнуп. Араҟа акәын раԥхьа абжьаҟазаратә мчқәа еиҿагылоз амчқәа реидыгаразы руалԥшьақәа ахьынарыгӡоз. Уи аус шцоз иахылаԥшуан еидҵоу амилаҭқәа реиҿкаара ахаҭарнакцәа. Убас шакәызгьы, 1993 шықәса рышьҭахь ақырҭқәа имҩаԥыргоз адиверсиа-террористтә усқәа ирыхҟьаны иҭахон ҭынч инхоз ауааԥсыра реиԥш Аԥсны азакәантә мчқәа рхаҭарнакцәа. Аҭагылазаашьа еиҳа аҽаԥсахит 2008 шықәсазы Урыстәыла Аԥсны ахьыԥшымра аназханаҵа. Иахьа Гал аҿиара амҩа иануп уҳәар алшоит. Ара адәқьанқәа аус руеит, иҟоуп аресторанқәа ирацәаны, Очамчыраа ус рҳәоит, ҳара џьарак ҩыџьа роуп иахьҳамоу, шәара 10-џьара ақалақь аан ишәымоуп, ауаҩы дахьнеиуа, дахьтәоу, аргыларақәа цоит, рхатә џьабаала изыргыло дара ауаа, абраҵәҟьа ақалақь агәҭа ижәбоит, абыржәы аргылара цоит, ауаҩы убра еиҭа ахәаахәҭратә обиект иргылоит, убра иҳәеит, нас аԥсшьарҭагь ҟалоит, аҩбатәи аетаж абилиард ҟалоит, еиԥшым ахәмаррақәа ҟалоит. Абас адом культуры ус ауеит, еиуеиԥшым ахәыҷқәа рхеилакқәа абраҵәҟьа рҽазыҟарҵоит. Аныҳәа аҳаҭыр азы ақыҭақәа рхаҭарнакцәа ақалақь ашҟа иааргеит рҽаҩра. Уи аазрыхызи дара рхатә абзиара зеиԥшроу игәеиҭон аԥыза-министр Геннади Гагулиа. Если судить по внешнему впечатлению, которое я давно уже не испытывал, Гал я посещал много лет тому назад, и это что-то удивительное, что произошло. Это какой-то новый Гал. Это даже та чистота, которую я увидел, в Гала чище, чем у нас где-то в центральной части Абхазии. Это говорит, что жизнь возрождается, что жизнь идёт вперёд, и мы должны максимум приложить все усилия для того, чтобы один из районов Абхазии, который имеет древнюю большую историю, занял достойное место среди всех районов. Араион акультуратә хан аҟны имҩаԥысит Мырзаҟантәи аԥсуаа аҩбатәи реизара ду. Иҳәатәуп Гал араион ажәытә ҳәаақәа иахьрыҵанакуа ишынхо аԥсуа жәлақәа 47 змоу ауааԥсыра рхаҭарнакцәа. Рызегьы уахыки-ҽнаки рыла рмилаҭ ԥсахны иақырҭцәаны иҟарҵеит. Уажә дара рҽазыршәоит ишаԥсыуаау ала рмилаҭ ашьақәыргылара. Зыжәлақәа еицаркхьаз, збызшәа зҿырххьаз Мырзаҟантәи аԥсуаа рхыршьҭрахь рхынҳәра алшарақәа акырӡа рыҽдырҭбааит. Аԥсны анапхгара иаанарԥшуа агәцаракра ду иалҵшәаны, иаҳа-иаҳа ишьҭыҵуеит ауаажәлар рсоциалтә-культуратәи рекономикатәи бзазара, рмилаҭ хдырра. Гал ақалақь 86 шықәса ахыҵра рыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, уи ашәҟәы даԥхьеит атәыла ахада иабжьгаҩ Владимир Зантариа. Искренне поздравляю вас с Днём города. С момента своего образования город Гал прошёл долгий и сложный путь своего становления. Тысячи жителей региона стали жертвами репрессий сталинского режима. Но, несмотря на все эти трудности, процесс по восстановлению национальной идентичности коренного народа продвигается и виден значительный успех в этом направлении. Десятки мурзаканцев уже вернули свои исторические фамилии, национальность и активно интегрируются в абхазское общество. За последние годы город Гал стал заметно преображаться. Приведены в порядок парки и скверы. Большинство улиц освещены. Строятся детские площадки, восстанавливаются объекты образовательного и социально-культурного назначения. Руководством страны уделяется большое внимание социально-экономическому развитию района. Владимир Зантариа убасгьы иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра анапхгара ирылшо ала Гал араион ацхыраара шазыҟарҵо. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы, уи сацәыԥхашьаӡом, иаахтны исҳәоит, Ҭемур Хәыхәыт-иԥа Надараиа араион анапхгарахь даарышьҭижьҭеи, лабҿаба иубоит Гал араион маҷ-маҷ аизҳара амҩа ишанылаз. Ауаажәларратә еиҿкаара Амырзаҟантәи аԥсуаа аиҳабы Ҭенгиз Инал-иԥа иҳәеит, иқырҭцәаны иҟарҵаз аԥсуаа рмилаҭ ашҟа агьежьра хықәкыс ишрымоу. Наша общественная организация «Совет мирзаканских абхазов» функционирует с 2014 года. Основной целью нашей организации является защита интересов потомков мирзаканских абхазов, их социальная, языковая, культурная и экономическая интеграция в общеабхазское пространство, активно вовлечь и обеспечить их эффективное участие в общественно-политической жизни Республики Абхазия. За время существования нашей организации при активной и всесторонней поддержке власти мы провели и продолжаем проводить большую работу по объединению мирзаканских абхазов остальных Абхазии. Мы стремимся к укреплению связи между фамильными родами абхазов других районов нашей страны. Ведь нас объединяют родственные связи, традиции, обычаи, любовь к своей родине Апсны. Аизара ду аҿы Бериа ихаан иақырҭцәаны иҟарҵаз, уаанӡа ишаԥсыуааз зырҵабыргуаз атәылауаҩ шәҟәқәа рнапаҿы ирырҭеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.